Mayap a yabak pu. Atyu tana pu king kaduang aldo ning kekatamung triduo, kapurian king Nuan a Birhen Consolacion at Korea. Siklaud tamu pu. Ginu, busnan mu wari pu ding labi ku. Ligaya king Ibpa, Anak, at Banal a Espiritu. Pamanisi, itamu ngan pu. Ginu kung Jesucristo, Dios ampon taung tutu, Ibpa ning alang anggang pakalulu, at timbus karing kaladua mi. Sasalpantayanan da ka at panaligan, ampon palisintan laus at taimtim king pusu ku, manga makapalalu king bie ku. Pagbitkilan kung masakit ing pamikasala ku. Sisisian ku, Dios ku, ing kataksilan ku keka, uling alang angga ing kayap mu. Pagkalaman mu ku, Ginu, king mal mung grasya, ampon pakaluluan mu ku, ban ing upaya king paintungul a panaun, apalsintan da ka at siwan, at laing purian, king sablang agyu ku, ya nasa. Panalangin king aldo-aldo. Dios ampong Ginu ku, a mengakung munye saup karing mangayap a lub. Ipanigapu kung yaduan keka, pagkalaman mu ku king mal a grasya mu, ba kung makapanatili king kasikapan king lugud, king kalinisan ning kaladua't katawan. Kamtan ing alang anggang ligaya, manga adalit ku naman ing kapurian king kayap mu, angga king alang angga, ya nasa. Panalangin king kaduang aldo. Itamu ngan pu. Kasantu-santusan a Birhen Maria, Indu ning Dios, ampo ning Indu ning lubus a tula. King uli nitang lugud mung tinaid king kanunuanan a Santa Rita de Cascia, king sablang kabilyan ning bie na, ipanigapu mi pu keka, king malunus ka sa king degulan na ning kainan mi. Layun maging kasangsantungan at patulunan king sablang panganib a dirikil kekami. Anti murin king uli ning mayumu mung saup a yasikap nang lubus ning marangal a apostol karing Salamanca, i San Juan de Sahagun, ipanigapu mi naman ngeni keka, king panabang mu sa kekami ing maulagang grasya ning pamanatili king kalinisan. Maligayang Birhen Maria, king uli ning kasaupan mu kang Santo Tomas de Villanueva, kapelyan mung tune, panigapu mi keka, king lalung kababan a lub, balikdan mu keng lawan antimong anak mu, bista't e ke dapat, ban king upaya nung pakaluluan mu kami, ibie mu ing saup mu king sablang kekami king bie iti, at kamtan mi naman ing kaidunan mi kaniting Triduo a nasa. King katahimikan, sambitan tala ding tula't grasya't buri tang akamtan kaniting Triduo. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga na ning atyan mu, i Jesus. Panalangin a kapupusan king aldo-aldo. O malugud a Indu, aku agyang e man dapat, palsintan da kang maruruk at taimtim king lub ku. Balikdan mu ku karing mata mung lubus mapamakalulu. Ban king upayang e na ku miyuman mikasala king Anak mung Jesus, at nabangnan naman ing grasya na king bie iti at ketang aliwang bie, ing ligaya banua ya nasa. Dalit king tula. Birhen, numabang ke sana king saup mung maulaga. Pakamal mu e mu nanu keting sintas a mayubu. Bebat me king awakan mu inyang keti ka king yatu. Ing mayupaya nang grasya, pabal mu keke Maria. Iting kureyang makamal a ampo ing saup mu't kalam, lunas pin king kasalanan, king kaladua makapaldan, ating misulud keyang pupuriang e kamasa. Paintulut mu pu kakung purian da ka, Birhen a kasantu-santusan. Panalangin. Dios a Ginu ku, ipanigapu mi keka, pagkalam mu keng alipan mu, king kakayap ning kaladua mi't katawan, at king uli ning kapamilatan na ning maligayang Nuan a Birhen Maria, iligtas mu ke pu king sablang kagulanan king bie iti, at nabangnan mi naman itang alang anggang tula, king uli nang Jesucristong Ginu mi. Ya nasa. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Mayap a yabak pu. Kambe da pu ding kekatang pung pansariling kapagnasan kaniting misa, daraun tala naman pu ding makatuking intentions. Kapasalamatan da pu di Jose Pepe Hison, Chris at Rona Gomez, Villamor at Rizalina Tolentino, Nora Bondoc, Belina Katikbak, Amelia Kyok, Purificacion Tiglao, Hermie Pangilinan, Clarita Henson, Raidis Tiglao, Perlita Reyes, Monet Gutierrez, Severina Sun, Reza Pangilinan, Julieta Mercado, Lalaine de los Santos, Madeline Licayan. Para king aldo nang kebaitan Milagros Ibay, Jan Pinlac, at Zian Faith Enriquez. Para king special intention nang Mayor Teddy and Mrs. February Tumang, Hermanidad de la Correa y de Santa Rita de Casia, Santa Monica Chapter, para king malalagwang kapaldanan da ri Father Enrique Lusong, Father Angel Amir Gamboa, Remedios Gosun, Bernadette Butalid, Mylene Soberano, Rafael Du, Erlinda Liwanag, Zenaida Du, Perlita and Rolly Trono, Daisy Basa, Freya Basa, Josephine Lac, Para king alang anggang kapaynawan ning kaladua da ri Domingo Senior, Domingo Junior, Conchita, Nestor, Purita, Eliseo, Reynaldo, Willie, Eufrosinio, Virgilio, Ramon Senior, Antonio, Brigida, Romero, Angelica, Milagros, Pablo, Dolores, Corazon, Norma, at ding maldang kaladua king purgatorio. Talakad tamu pu't makiabe king dalit a pamuklat. Karing pangisnawang saldak, karing lua ming pane ing patak, maging keka sa kapasnawan ning kaladuang misasakitan. Inyang isnatang mu ika, aninu king lungkut misna, ing sintas kaya bibinye, midinan yang tulang babiebie. O Birhen ning kapasnawan, ing sintas king kekang awakan, ibabat king awakan ku, king lungkut anuan mu ku. O Birhen ning kapasnawan, ing sintas king kekang awakan, ibabat king awakan ku, king lungkut anuan mu ku. O Birhen ning kapasnawan, king lungkut anuan mu ku. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing pamakiabe ning Banal Espiritu, mantabe ya kekayu ngan. At keka anti mu rin. Atyu tana pu king kaduang aldo ning pamagsadya tamu king piyesta ning Indu ning Konsolasyon. Nya ba tang abe-abeng matampang ganap kaniting kapagmasusyan, aminan tala pa at pagkalungkutan ding kekatang kasalanan, at anyaran pa mu ing lunus na at kapatawaran ning Dios. Ginu, ika ing e mangalingwan king katutuan mu't lugud king kekang balayan. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, ika ing babie kasalpantayanan at tetagan karing taung pipilinan mung maging magliligo karing tau. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, ika ing magkalub kabiasnan at pamanalastas, ban sumulung ing beluan mi king Dios, at ing pamanupad mi king keyang kaburian. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, dala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Ligaya king Dios king kakatas-katasan, at king yatu kapayapan karing taung keyang kaluguran. Ligaya king Dios king kakatas-katasan, at king yatu kapayapan karing taung keyang kaluguran. Ginung Dios, Ari ning banua, Dios Ibpang mayupaya, pupurian da ka at parangalan, paligayan da ka at sasamban, pupurian da ka at parangalan, paligayan da ka at sasamban. Ginung Dios, Ari ning banua, Dios Ibpang mayupaya, pupurian da ka at parangalan, paligayan da ka at sasamban, pupurian da ka at parangalan, paligayan da ka at sasamban. Ligaya king Dios king kakatas-katasan, at king yatu kapayapan karing taung keyang kaluguran. Ligaya king Dios king kakatas-katasan, at king yatu kapayapan karing taung keyang kaluguran. At king yatu kapayapan karing taung keyang kaluguran. Manalangin tamu. O Ibpang mayupaya, Dios ning lugud, binangun meng Ginu ming Jesucristo ibat king kamatayan, papunta king bie mitmung ligaya, anting Ari ning meto lelangan. Ibuklat mu ring pusu mi, itimawa ming mabilug a yatu, ban magtamasa ya king kekang kapayapan, ligaya king kekang hustisya, at mibie-bie king kekang lugud. Pisan metung me sana ing mabilug a ketawan kang Jesucristong Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Espiritu Santo, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Colosas. Parati ra kayung ipanalangin, manibat ketang abalitan mi ing tungkul kekayu. Aduan mi king Dios ing katman na ko sanang beluan tungkul king keyang kaburian, kambe ning sablang kabiasnan at pamanalastas a babie ning Espiritu. Kanita, makapibie-bie kayu antimo nung makananu na kong buring mibie-bie ning Ginu, at parating makatupad ketang babie tula keya. Ing pamibie-bie yu mamungang miyayaliwang dapat a mayap, at dagul ing beluan yu tungkul king Dios. Mipasiknangan ko sang e mu nanu king sikanan a manibatan king maligaya nang kayupayan, ban malyari yung akarga ing sabla kambe ning kapibabatan. Pasalamat kayung mitmung tula king Ibpa, uling gewa na kayung karapat-dapat mirakayanan king sasadya ning Dios king kayarian ning sala para king keyang balen a pinili. Pablasang linigtas na katamu king upaya ning karalumduman, at linipat na katamu king kayarian ning Anak nang pakamalan a mitimawa kekatamu. Ngana wari, ring kasalanan tamu mipatawaran la. Amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Pisyag ning Ginu ing keyang pamagligtas. Pisyag ning Ginu ing keyang pamagligtas. Pisyag ning Ginu ing keyang tagumpe, ing keyang pamagligtas karing bansa pepakilala nang tune. Ing pengaku na king balayan Israel e na kelingwan. Karela mitmu yang lugud ampong katapatan. Pisyag ning Ginu ing keyang pamagligtas. Ing tagumpe ning Dios ikit da ring sablang tau ning yatu. Dalit ka king Ginu uling masaya ka, o meto yatu. Purian ye kambe ring dalit at kulisak ning tula. Pisyag ning Ginu ing keyang pamagligtas. Midalit kayung kapurian king Ginu, manigtigan kayung lira, tiupan yo ring trumpeta at tambuli, at kulisak kayung mitmung tula king Ginung Ari tamu. Pisyag ning Ginu ing keyang pamagligtas. Alleluia, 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 alleluia. Ding kakung tupa makiramdam la king siwala ku, ngana ning Ginu. Akikilala ku la at tutuki la kanaku. Alleluia, alleluia, Ing Ginu mantabi kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Makatalakad ya kanitang misan i Jesus king pampang ning dagat-dagatan ning Genesaret. At ding tau panikuanan dang milapit kaya, ban makiramdam king amanu ning Dios. Ikit nong makasadsad king pampang ding aduang bangka. Sidsad do reti ring manasan, ban linisan do ring karelang lambat. Sinake i Jesus king metung kareting bangka, itang kang Simon. At tinawad na kang Simon king ilaut neng bagya king pampang. Linukluk i Jesus king bangka at tiru no ring dakal a tau. Kayari nang migsalita, sinabi na kang Simon, "Ilaut me pang bagya ing bangka king malalam, at ibaldug yu ring kekayung lambat, bakung makarakap asan." "Maestro," ngana mekibat Simon, "kebukas na keng babaldug lambat, dapot e ke mekarakap nanuman. Makanyan man, nung ita yang utus mu, ibaldug ku la ring lambat." Bildug na la ring lambat, misna la karakal ding arakap dang asan, at alus masira la ring karelang lambat. Inya sininyalan da la ring kayabe ra karing aliwang bangka, ban lumapit la at sumaup karela. Linapit la at seke da la ring asan karing adua rang bangka. Alus mitityab la ring bangka king pangakatmu ra. Inyang ikit nang Simon iting mepalyari, siniklaud ya arapan nang Jesus at ngana, "Dumayi ka kanaku, Ginu, uling tau kung palpikasala." I Simon at ding kayabe na mengapamulala la king keraklan da ring asan a karelang arakap. Makanyan la namang mengapamulala ri Santiago at Juan, anak nang Zebedeo, at kayabe nang Simon. Nganang Jesus kang Simon, "E ka tatakut. Manibat ngeni, maging manliligo ka karing tau." Ginuy da la king mamala ring bangka ra, likuan ding sabla-sabla, at tinuki la kang Jesus. Ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Magandang morning ulit. Meron po akong isang kaibigan, kinukuwento ko itong binigay na casa sa ating parokya, itong matandang bahay. At kung paanong early this year, eh, tinawagan ako ng nag-donate na matanda. At siyang nagkusang gumastos sa renovation, no? Hindi lang niya dinonate, siya pang gagastos sa renovation. No, kaya sabi ng kaibigan ko, "Napakaswerte mo naman, Among." Sabi niya, "Napakaswerte mo naman." Sabi ko, "Hindi ako swerte. Pinalad kami." We were blessed. No? We were blessed. No? At sabi ko, "Baka mararagdagan pa yan." Kasi yung mga madre sa tabi namin, yung mga Benedictine, linisan na yung kumbento nila, baka mapapasa amin pa yan. Napakaswerte na talaga, mga. Sabi ko, "Hindi kami swerte. Pinapalad kami." At pinagpapala. We are blessed. At alam niyo, sa ating ebanghelyo ngayon, ito yun rin ang nakita kong reaksyon ni San Pedro. Nung makakuha sila ng maraming isda, no? Kasi sabi ng Panginoon sa kanila, "Ay, lumayo kayo ng konti, ilayo niyo ng konti ang bangka at ihagis niyo ang inyong lambat para makakuha kayo ng isda." At sumunod naman itong mga alagad, no? Medyo inilayo yung bangka sa pampang at inihagis yung lambat at laking gulat nila nung nakakuha sila ng maraming isda. At nung makita ito ni Simon Pedro, lumuhod daw siya sa harapan ng Panginoon. So, ibig sabihin, kinilala niya na yung mga isdang yon ay hindi na lang biglang nandoon. na nagkataon lamang na sinabi ng Panginoon na ilayo niyo yung bangka, iagis yung lambat, makakuha kayo ng isda. Na iyon e swerte lamang. Na pwedeng silang makakuha, pwedeng hindi, pero sinuwerte, e, may nahuling isda. Kay Simon Pedro, hindi ganon. Sa pagpapatira pa niya sa harapan ng Panginoon, kinilala niya na ito'y bunga ng kapangyarihan ni Jesus. Ito'y malaking biyaya galing kay Jesus. Hindi lang ito nagkataon, kundi sinadya ng Panginoon. Kasi pag ginagamit natin ang salitang swerte, ito'y pwedeng nagkataon lamang. Ito'y hindi sinadya. Pero pag blessings, yan ay sinasadya. Yan ay kinukusa. Yan ay kusang ipinagkakaloob, no? Siguro sa atin din po ngayon, no? Tingnan natin sa maraming mga magagandang bagay na nangyayari sa atin. Sana makita natin na hindi lang tayo siniswerte, kundi itinakda, itinaon, ginusto ng Diyos na yan ay pagkaloob sa atin. Yan ay galing sa Diyos, kaloob niya, biyaya niya. Hindi po ba yan din ang ginamit na salita ni Isabel sa Mahal na Birhen? "Mapalad ka sa lahat ng mga babae," sabi niya. "At napakapalad din ang bunga ng iyong sinapupunan." Something ganyan po yung kay Isabel, maliwanag na hindi lang sinuwerte si Maria, kundi ginamit ang salitang "blessed." "You are blessed among women." Ibig sabihin, dahil siya'y kinasihan ng Diyos, pinagpala ng Diyos. Ang nangyari sa kanya ay galing sa Diyos. At sa panahon pong ito ng pandemya, sana'y ito rin ang makita natin, ang patuloy na pagkakaloob ng Diyos sa atin ng mga biyaya niya. We are continuously being blessed by God. At tulad ni Pedro, sana'y agad nating kilalanin ang tagabigay. Agad nating pasalamatan. At tulad ni Pedro, sana'y magpatira pa tayo sa Diyos. Sumunod sa Kanya. At tubdin lagi ang kalooban niya. Amen. Ngayon po'y ating idulog sa Panginoon ating mga kahilingan, tayong lahat na tinuturuan ng ating ebanghelyo ngayon, ang kilalanin ang mga nangyayaring mabubuting bagay sa atin bilang mga kaloob, biyayang galing sa Diyos. Sa bawat panalangin, sabihin natin, "Ginu, gawan mu keng manliligo karing tau." Ginu, gawan mu keng manliligo karing tau. Para king Santa Iglesia, kalkulan no sa ring tune nang ulaga, e agpang king bilang ding keyang miyembro, ni agpang king makataung batayan, nune agpang king misyun a tinggap nang ibat king mipaku at mipaligaya nang Ginu. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, gawan mu keng manliligo karing tau. Para karing sablang miyembro ring Catholic organizations, kapilan man sana, e la liligo magdili-dili, nune parati at mitmung kamalayan a kayabe re ing Ginu, a pakatmu karing karelang lambat. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, gawan mu keng manliligo karing tau. Para karing sablang talaturu karing eskwelang Katolika, makasadya la sanang lawen nang mangmang ning yatu, ban keta maging matalinu la arapan ning Dios, at pauli niti, maging tune lang manliligo karing tau para king kayarian ning Dios. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, gawan mu keng manliligo karing tau. Para kekatamu ngan, abalu ta la sana ring pamituki-tuki ring ulaga, Ban nung ing sabla-sabla atyu king kekatang gamat, itamung talasuyu na katang Kristo, at talasuyu ning Dios. Manakit kang Kristo karing sabla, at king balang metung karing para tang tau. Mitmung tula taya sanang suyuan i Kristo karela ngan. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, gawan mu keng maliligo karing tau. Ngeni pu, aduan tamung sarili tang kapagnasan. Ibpa, inaus mu ring kekang anak ban lumakad king sala nang Kristo. Ikabus mu ke king karalumduman at papanatilian mu kami king aslag ning kekang katutuan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Malu kami ngan kabilya, ding kekaming daralanan, ing bukud mung kapagnasan, keka la sanang tanggapan, tinape ning katawan mu, alak ning mabie daya mu, aina ing kekang balayan, aini ka mu, Ginu, ing paligayan, aini ka mu, Ginu, ing paligayan. Sabla mi ngan pipagala, ding kekami ngan kabiayan, ing bukud mung paninasan, keka la sanang katulan, tinape ning katawan mu, alak ning mabie daya mu, aina ing kekang balayan, aini ka mu, Ginu, ing paligayan, aini ka mu, Ginu, ing paligayan. Manalangin kayu, pakamalan kung kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapurian at ikaligaya ning kayang lagyu, ning kekatamung kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, iyayampang mi keka iting sakripisyu a kapamilatan na ning Anak mu, pikakasunduan ning ketawan. Ipagdala ne sanang pamisan metung at kapayapan ning yatu. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabi kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga, lubus mayupaya. Lelangan meng meto yatu a kekang babayi at parangalan, kapamilatan ning kaluguran mung Anak. Inya karampatan mu ing purian da ka at pasalamatan ding balayan a kekang binukud, at ding banal a parating kekang kayantabe. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karing banua, daralit mi ing kekang ligaya, alang tuknang ngaming babie kapurian keka. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya. Mitmu ya ing banua, mitmu ya ing yatu, king kekang ligaya. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Osana, Osana, king kakatas-katasan. King kakatas-katasan. Tune ka pin banal, o Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalan pu mi, pabanalan mu sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamagkasakit at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne at binye ne karing kayang disipulo, ngana, tanggapan ye iti kongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka. At binye ne ing kalis karing kayang disipulo, ngana, tanggapan ye iti kongan, minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti bilang kapigaganakan kanaku. Ipasiag taya ing misteryu ning kasalpantayanan. I Kristo mete ya, i Kristo mebie ya, i Kristo mabie ya, at datang ya, datang yang pasibayu. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Lalu ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban meganap ya king lugud, kambe nang Francisco kekaming Papa, at i Florentino kekaming Obispo, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at maninayang subling mie, lalung-lalu na i Victoriano at Nestor, at ding aliwa pang meyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, pakaluluan mu ke ngan. Gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kambe nang San Jose a kayang esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo a tinupad king mal mung kaburian, king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. mitmung kapanaligan lugud king Ibpa, karing amanung tiru ning Ginu kekatamu. Ibpa mi, atyu banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua, mipamintuan ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampo ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristo, ing kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan. At ing ligaya mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawen mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabi ya sana kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ding mikakapatad, masaya tamu ngan pupugayang kapayapan. Kapayapan kekayu ngan pu, kapayapan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Nuan tamung meyaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas mu ing amanu mu, kumayap na ku. Nukarin ing lugud at pamikalugud, karin atyu ya ing Dios Amang lugud. Nukarin ing lugud at pamikalugud, karin atyu ya ing Dios Amang lugud. Mitipun na katamu, keya magsaya at tumula tamu. Igalang ya't luguran ing Dios Ama bie. At ing parang tau, ing lugud a dalise. Nukarin ing lugud at pamikalugud, karin atyu ya ing Dios Amang lugud. Nukarin ing lugud at pamikalugud, karin atyu ya ing Dios Amang lugud. Inya sa karing sabla tang panitipun, ing pamisagsagan e kananayu, paginakit pati kamatuknangan sa Kristong Dios busal tamu, iti yang nasa. Nukarin ing lugud at pamikalugud, karin atyu ya ing Dios Amang lugud. Nukarin ing lugud at pamikalugud, karin atyu ya ing Dios Amang lugud. Siklaud tamu pu. Panalangin kang San Jose. Bapu talalingap ning Talapagligtas, esposo ning Nuan a Birhen Maria. Keka ing Dios penibala ne ing anak nang bugtung. Keka i Maria, binili na ing kapanaligan na. Kambe mu i Kristo mikatawan yang tau. Nuan a San Jose, kekami mu naman, ipakit mu ing metung kang ibpa, at tairan mu kami king daklat ning bie. Aduan mu para kekami ing grasya, Pakalulu, ampong sikanan pilubluban, at ipanwalu mu kami karing sablang marok. Amen. Amen. Oratio Imperata laban king COVID-19. Itangan pu. O mapamakalulu ampong mapagmalasakit a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19 a migdalang dakal a kasakitan kekami at mekamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka ing balikdan mu kaming mipmung lugud at iyatyat me kekami ing makaulu mung gamat. Ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan. Pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Ipanalangin mi la ring pekapun ming pambansa at lokal, ban mamili at sali la mu karetang bakunang tutung makaligtas kaniting sakit, at ing gawan da iti e makasalikut at bukud mung para king kapakanan ding memalen. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring doktor, narsis, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit, kambe ning beluan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan. Pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra king pamaglingap karing masakit. E mu la paburen miyawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na. Kumayap na la sanang malalagua. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kareting masakit a panaun, ban magobra kaming miyabe-abe para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sana pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabius kaming alang kasasagkulan kaniting krisis. Layun tayran na kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kagulangan mi, nune bagkus mu kami ikabus king sablang panganib, O maligaya at kanuanan a Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Santa Rita ning Cascia. Ipanalangin mu kami. San Agustin. Ipanalangin mu kami. Patulunan ming Santa Monica. Ipanalangin mu kami. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, babie me kekami i Kristo, ing Ari ning sablang lelangan, anting pamangan para king bie alang angga. Saupan mu keng mibie-bie agpang king kayang ebanghelyu, at idala mu ke sana king tula ning kayang kayarian. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka antimurin. At bendisyunan na ko ngan ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Amen. Meyari ne ing kekatang kapagmasusyan, a meta na ngeni king lugud at kapayapan nang Kristo. Salamat king Dios. King Dios. Dakal pung salamat at mayap a oras kekayu ngan, magandang araw. Marami pong salamat. Karing pangisnawang salda, kaliwa ming pane ing pada, maging kasangkapan ning kaladwang misasakit.